ganja aro sunflower, marijuana etu ase. Etu khan tu GBs aro NSCN IM khan para dhora laga ase de. Etu para etia etu July dibole ase. Kiphire town te aro Kiphire district te kun kun drugs nishina aro ganja public lo sob lo koi ase. Aro etia ami khan etu saman khan tu in the presence of administration aro etu ami khan laga law enforcing agency SP la office para aro in front of all those participants today at the meeting aro public osor para etu khan tu July di ase de. Etu drugs tu kun khai aro etu ganja khan kun khai, etu khan tu etia tu Kiphire town aro Kiphire district te ekdam action lobole ase de koina etu janai di ase. Aro etu kun para etu khan bikai na, kun para etu khan la saman khan bikai, Kiphire district para 10 years out kuribole ase, etu janai di ase.